Awe nos ta kina hunto cu nos partnernan den dialogo social, cu ta nos partnernan di gremio sindical y gremio comercial hunto cu gobierno. Presente awe, representando gobierno di Aruba, ta mi dos coleganan, Minister Paul Croes y tambe Minister Angel Bermudez, cu mi persona. Tambe a firma locual a wordo firma anteriormente door di coleganan Prome Minister Mike Eman y tambe colega di Salubridad Publico, cu ta Dr. Alex Schwengle. Awe, por cierto, nos a pasa door di e protocol aki cu ya caba anteriormente door di e partnersnan di dialogo social hunto cu gobierno a wordo gescreend. Caminda tabata necesario pa haci cambio, a haci cambio y a parafeer cu a yega na un acuerdo den sentido cu e tekst cu tin riba papel ta e tekst cu e sindicatonan y tambe e gremio comercial por bay back na nan board of na nan miembronan pa discuti esaki. Awe, manera colega Bermudez a trece dilanti tambe, e proceso a cuminsa cu tin e oportunidad y opcion pa firma e protocol aki. Awe presente esnan cu a firma ta ATSA, ta AHATA y tambe San Nicolas Business Association. Diferente otro gremio a laga sa cu nan ta den nan discusion cu nan board y miembronan y e posicion di nan den futuro cercano, spera e siman aki, lo wordo tuma y si ta posibel ainda pa nan por firma. Y tambe den e gremio sindical tambe tin diferente sindicatonan cu ta bezig cu nan miembronan den nan bestuur pa discuti e puntonan, pa repasa esaki y tin debate riba dje pa fin di dia mira si nan ta haña e aprobacion di mayoria di nan miembronan, por ehempel, pa por firma esaki, y tin algun di nan a expresa cu nan lo firma esaki na su debido tempo despues di pasa door e procedura ey. Y nos tin cu tambe respeta esey, duna e espacio. No lubida, nos ta den luna cu tin vakantie, tin diferente miembronan, pero miembronan di sindicato y di comercio, pero tambe miembro den bestuur cu ta cu vakantie of cu no ta na Aruba, anto nan lo ke tin tempo pa nan repasa esaki cu nan. ATIA tambe, por ehempel, ta unda nan cu laga nos sa cu nan tambe ta cla pa firma. Lastimamente cu esnan cu lo mester firma, cu tin apoderacion pa firma, na momento cu no ta na Aruba, dus no por firma, pero cu e siman aki ainda nan lo firma. Y asina, manera mi a bisa, tin diferente partnernan den dialogo social, for di parti sindical y parti di comercio, cu a expresa cu ta mucho probabel cu nan lo firma, pero mester duna e debido espacio pa nan camina e procedura ey.